penyediara ambil barang ini apa itu yang katil untuk membuat pikeningau untuk pesakit lah. 沙巴州新冠肺炎确诊病患持续增加，慈济亚庇智慧准备好福慧床送到耕地窑中央医院。 Sedikit sebanyak memberikan keringanan lah dalam hal mempersiapkan pusat rawatan yang rendah. Sebenarnya kita tidak berharap pun ini digunakan, tapi sekiranya kita terpaksa menggunakan, berarti kita sudah bersedia dari segi apa fisikalnya kita sudah ready lah. 院方将耕地窑体育馆改为临时病房，同时使用慈济提供的福慧床应付床位需求。还有就是床垫枕头这一类，我们特别定做，让那个床垫是配合这个福慧床的那个 size。 70套床聚集28电风扇，分2天运送，物资都是来自社会大众爱心。知道医院有发生这样的一些需要的物资的状况的时候，其实社区的这些反应是蛮令人感动的，所以我们就在社区里面目睹了。疫情当前，全民齐心抗疫，共度难关。大爱新闻马来西亚综合报道。